Nyob zoo yom, koj lub npe hu li cas? Kuv hu Hli os. Hu cas no? Hu Hli os. Hu Hli. Nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Moov Thoj. Moov Thoj. Nyob hauv no los nyob qhov twg tuaj? Nyob tsis Nas Xiaub na. Nas Xiaub los? Tuaj nram Vees Cas tuaj yom? Yog kawg. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 18 xyoo lawm. 18 xyoo los? Tseem kawm ntawv los yog tsis kawm los? Tseem kawm kawg. Kawm xyoo dab tsi? Kawm xyoo ib os. Xyoo ib kawm dab tsi os? Kawm kas ngws. Kas ngws. Kawm lub hias hu li cas? Es xab thas pas thas nas khas. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Nej twb tuaj ua si rau 52 no tau tsawg hnub no lawm? Nyuam qhuav tuaj. Nyuam qhuav tuaj hnub no los? Es puas hnov tau lom zem li cas thiab hnub no tuaj ua si 52 no na? Lom zem kawg mas. Lom zem kawg thiab. Nrhiav puas laib tus hlub li? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj li. Li ntawd tij laug pab nrhiav rau no puas zoo siab txais tos? Laib los? Ces li thov koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj yom, es muaj cov phooj ywg lawv nyob txawv teb chaws los yog nyob hauv no lawv tsis tau muaj tus hlub lawv thiaj tiv toj tau koj yom, es koj ho qhia rau hauv no. Kuv tsis muaj npawb hu thiab tsis muaj npawb WhatsApp, kuv muaj Face no. Tus Face los laib mas. Hu Hli Thoj no. Hli Thoj. Koj tso koj daim duab thiab koj sau ntawv Hmoob rau los? Nej tuaj tsawg leej tuaj ua si hauv no na? Tuaj tsib leeg. Tsib leeg. Ib chim pw los yog rov qab rau Vias Cas no? Mus tsev. Tsev los? Vias Cas nej lawv noj peb caug li cas xwb? Lawv noj phob 52 no xwb. Lawv puas tau xaus pob thiab os? Tsis tau xaus phob 52 no. Ces nej tuaj hnub no tuaj no tag kis mam mus nrad los? Tag kis pais kawm ntawv. Ces vas xaum vas ntxiv xwb yom? Nej yeej ib txwm nyob hauv Vias los yog khiav twg los? Yeej ib txwm nyob hauv no. Yeej yug loj hlob rau nrad yom? Ces tau tsis yog nkauj Hmoob toj siab, nkauj Hmoob nram nroog lawm yom? Tej zaum li ntawd. Peb cov nkauj Hmoob Thoj tib co dawb dawb loj loj siab siab, ntxim hlub xwb na yom? Ces yog li ntawd tij laug nrhiav ib tug rau no ho mus teb thiab txais txais lawv hauv Facebook thiab na. Ces txog tom kawg no tij laug thov nug koj seb koj puas muaj ib lo lus faj li cas rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas yog tsoom viv ncaus lawv nyob txawv teb chaws lawv nyob txawv xeev lawv tuaj koom tsis tau tsiab peb caug nyob rau hauv 52 no ne, koj yuav faj lus li cas mus rau lawv? Es dab tsi ne, txawm nej tuaj tsis laib los es cov aib no thaij rau nej saib. Tej zaum nej mam nkag los saib hauv no tej zaum lom zem kawg, muaj ua kaj ces ho tuaj ua si tim Nplog no nyab. Tam sim no twb yog teb tiam no 21 no twb yog vam meej lawm, muaj internet lawm, muaj YouTube, muaj social media lawm, Facebook lawm yom, ces yog tias lawv xav pom nej no los peb mam li coj mus tso rau hauv lawv ho tuaj saib thiab yom. Yog kawg mas. Ces xyoo tshiab no tij laug thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo os. Ua tsaug na. Tus muam koj lub npe hu li cas os? Lub npe hu Ntsuag Kub no. Ntsuag Kub, lub npe hais luaj li. Leej twg yog tus tis rau koj? Tsis paub thiab, tej zaum yog kuv txiv. Tej zaum koj txiv kuj tsis yog ib tug neeg dog dig yom, tis lub npe haib kawg na. Kuj tsis hais thiab. Koj lub npe hu li cas? Hu ua Ntsuag Kub no yom? Xeem dab tsi no? Xeem Xyooj os. Xeem Xyooj los? Nej nyob qhov twg tuaj si rau no? Nyob Nas Lauj. Nas Lauj, 52 no los? Nyob Nas Lauj Mees Xis Qhua. Siab. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 15 xyoo xwb. 15 xyoo xwb ntag. 15 xyoo twb loj thiab siab tshaj tij laug thiab yom? Kuj tsis siab thiab. Puas tau muaj tus hlub los? Tsis muaj. Tsis muaj los? Ntawd tij laug thov nrhiav ib tug rau no puas kam? Kuj laib mas. Yog tias tij laug nrhiav tsis laib ces ok tij laug yom. Thov qhia koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj rau hauv no, muaj cov phooj ywg lawv nyob txawv teb chaws los yog nyob qhov twg los xij uas lawv tsis tau muaj tus hlub thiab lawv thiaj tiv toj tau koj na. Kuv tus Facebook hu Ntsuag Kub no. Tus Facebook hu Ntsuag Kub. Hu kiag koj lub npe rau xwb los? Ces koj tso koj daim duab rau los tso li cas rau? Kuv tso kuv daim duab rau. Koj daim duab los? Ces koj muaj tsawg xyoo no tsis nco qab lawm? 15 xyoo. 15 xyoo yom? Nkauj Hmoob xeem Xyooj los puas yog? Yog mas. Zoo nkauj tas tas, cas kuv twb tuaj tuaj nram nej zos nrad ho tsis pom ib tug hu li koj no mas. Nej twb los nyob rau hauv Tuam Coob Vias Cas tau tsawg xyoo lawm? Kuj nyob ntev os. Loj hlob los ces yeej nyob nrad lawm los yog? Yog mas. Ces nej tsis yog nkauj Hmoob toj siab lawm? Kuj tsis yog. Thaum nej dawb dawb los nej tsis tau khwv li peb cov toj pem toj siab dub dub ne yom? Nyob tsev es ces dawb dawb ne. Xyoo no ne puas npaj tias yuav nrhiav kom muaj ib tug hlub nrog lawv thiab no? Tsis tau npaj thiab. Tsis tau npaj thiab. Zoo mas. Ces nej tuaj tsawg leej tuaj ua si hauv no na? Tuaj peb tsib leeg. Tsib leeg los? Nej tuaj tsheb loj los? Hauv nej tsev neeg ne, nej muaj tsawg leej ntxhais tsawg leej tub os? Muaj kuv ib leeg ntxhais xwb. Tib leeg ntxhais los? Cov tub ne? Plaub leeg tub. Plaub leeg tub. Ces koj yog ntxhais ntxawm ntxhais hlob thiab si yom? Yog mas. Ces lawv yuav hlub heev. Kuj hlub kawg thiab mas. Koj kawm ntawv hoob dab tsi no? Kawm mos plaub. Mos plaub yom? Rau siab na. Peb cov nkauj Hmoob Xyooj no tib co zoo nkauj thiab ntxim hlub thiab muaj peev xwm na. Rau siab kom yog tsim nyog yog koj tus niam, koj niam tus ntxhais hlob ntxhais ntxawm thiab si na. Ua li os. Nej tuaj ua si rau hnub no ne puas hnov tau tias lom zem li cas thiab neeg puas coob? Kuj lom zem thiab mas, coob kawg thiab. Coob thiab. Tsam no nkaus sib sib lawm. Kuj sib me ntsis thiab. Ces txog tom kawg no tij laug thov nug koj ib lo lus, koj puas muaj lus hais zoo siab los yog faj lus li cas rau cov uas lawv nyob txawv teb chaws lawv tuaj koom tsis tau peb lub paj tsiab peb caug nyob rau hauv 52 no, koj yuav muaj lus faj li cas rau lawv? Kuj thov kom lawv muaj khuam xwm ntau. Tej zaum lawv nyob txawv teb chaws lawv tsis paub lus Nplog ces koj hais ua lus Mis Kas los yog lus Hmoob los tau? Tsis paub hais thiab. Paub kawg mas, hais ib lo lus nyob zoo rau lawv sawv daws. Hais li cas? Hais lus Hmoob los tau. Tias nyob zoo xyoo tshiab. Nyob zoo xyoo tshiab rau nej sawv daws. Peb tus muam nkauj Hmoob Xyooj no nws tseem single na, nyuam qhuav muaj 15 xyoos xwb na. Ho tij laug mas tij laug twb muaj 15 xyoo ob zaug los. Nws nyuam qhuav muaj 15 xyoo ib zaug xwb ces nws tseem single liab liab yam lawv hais lub paj na, nyuam qhuav pib yuav tawg xwb ces tseem zoo nkauj tas zog no, leej twg txaus siab los kuj tes toj los tau rau nws thiab yom. Raws li nws tus Facebook pas tas koj qhia ntawd yog Ntsuag Kub Xyooj yom. Ces nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj, kuv xav tias xyoo no cas nws tsis mus xeem Miss Hmoob Laus, yog tias nws mus xeem no tej zaum nws yuav tau tus zeeg ib na. Kuj tsis zoo npaum koj thiab. Zoo mas, lwm xyoo ces kav tsij xeem tij laug mam tuaj xiam. Li ntawd ua tsaug. Nyob zoo yom, no koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Nyob zoo, kuv hu Tab xeem Thoj. Tab xeem Thoj. Tuaj qhov twg tuaj ua si rau hauv no? Nyob Nas Xiaub tuaj. Nas Xiaub los? Koj muaj tsawg xyoo lawm, koj lub hnub nyoog na? 20 xyoo. 20. Tam sim no ne kawm ntawv tag lawm los yog tseem kawm los yog ua hauj lwm lawm? Tseem kawm xyoo peb os. Kawm dab tsi os? Kawm kas khab. Kas khab, kawm rau maj lais los yog vib tab nyas lais na? Kawm ntawm vib thab lais kas khab os. Yog ntawd ces koj tuaj mus kawm puag tid koj nyob Nas Xiaub yom? Yog mas. Muaj 20 xyoo no puas yog? Yog. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau los? Yog li ntawd tij laug thov nrhiav ib tug rau no puas zoo siab txais tos thiab? Laiv mas. Yog li ces thov qhia koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj los tij laug muab tso rau hauv no, muaj cov phooj ywg lawv nyob txawv teb chaws los yog nyob hauv no lawv tsis tau muaj tus hlub lawv thiaj li tes toj tau koj hu tau koj na. Laiv, tus npawb xov tooj yog 99334172. Hais ua lus Hmoob tsam ib co lawv tsis paub lawv tsis to taub. 99334172. Ib zaug ntxiv kom qeeb zog nrov zog. 99334172. Koj tus Facebook ne? Tab Thoj Phiaj Luam. Tab Thoj Phiaj Luam. Qhov ntawd yog ntawv Hmoob los ntawv Thaib mas qhov no? Ntawv phas xas Askiv. Karaoke yog? Koj spell koj tus Face rau lawv ho, koj sau muaj ntawv xyaw ces lawv tshawb tsis laib. TARTHORPHIALUANG. Ces tsis tau muaj tus hlub no tij laug nrhiav rau no ho mus teb teb lawv hauv Facebook thiab los? Laiv mas. Nej tuaj ua si hauv no tsawg leej os? Tsawg leej los? Coob tsawv. Tsawg leej kiag? Xya yim leej. Xya yim leej. Tib co hluas nkauj tej? Tsis tuaj nrog kuv phob kuv me lawv. Ces xyoo tshiab no ne koj puas muaj ib lo lus faj li cas teb chaws lawv tab tom saib peb pov pob hnub no nyob rau hauv 52 no koj yuav faj lus li cas rau lawv? Puas hais nyob zoo xyoo tshiab rau lawv, yog cov tsis muaj tus hlub lawv yuav los saib peb lub peb caug no nyob rau lwm xyoo no nej puas txais tau lawv? Txais tau mas, nyob zoo xyoo tshiab os, leej twg tsis tau tuaj los tuaj peb lub tshav pob no, teb chaws Nplog no zoo nkauj zoo nkauj. Qhov tshwj xeeb tshaj 52 no yog dab tsi? Cov kwv tij lawv nyob sab ub lawv yeej nyiam nyiam los. Hluas nkauj coob nka thiab zoo nkauj. Tej zaum yuav yog lawm yom. Yog tsis li ntawd mas lawv yuav tsis los li los. Tsis tas ntawd los los koj kiag koj tseem single thiab koj mam li tos txais lawv yom. Yog lawv los kiag koj mam li txais tos ua tus then rau lawv los laib yom. Ces txog thaum kawg no tij laug thov ua tsaug koj lub sij hawm thiab thov kom xyoo tshiab 2020 no kawm ntaub kawm ntawv los kom rau txawv siab xav na, thiab ntsib tus hlub hlub, tsis ntsib tus hlub los ntsib tij laug tau. Ua tsaug. Koj hu li cas no? Ntaub, xeem dab tsi? Peb cov muam xwb yom, zoo nkauj kawg na. Tuaj qhov twg tuaj? 52 no los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? 19 xyoo yom, tseem hluas hluas xwb. Tseem kawm ntawv los yog tsis kawm los? Xyoo no tsis kawm, kawm tau mos xya tsis kawm, xyoo no tsis kawm lawm. Tab sis lwm xyoo mam kawm. Cas xyoo no ho nyob ib xyoos tsis mus kawm mas? Mus nrog lawv cuv tsis laib nraiv nraiv thiaj tsis kawm thiaj tsis mus kawm. Ua li mas tsis ua cas mas tsuav yus tseem muaj lub hom phiaj ces kev kawm yeej tsis muaj hnub xaus, ces yus tsis kawm lwm xyoo mam mus los tau. Ces qhov lwm xyoo no los yog koj lub hom phiaj koj xav mus kawm dab tsi tom ntej no? Xav, kuj xav mus kawm phas xas Suav thiab. Phas xas Suav los kuj zoo thiab mas, phas xas Suav xwb mas lawv muaj chaw kawm ntau, koj tsis tuaj mus nrog lawv kawm mas. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau los? Yog li ntawd tij laug pab nrhiav ib tug rau no puas txais tos? Ces thov qhia koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj rau hauv no yom, tij laug muaj cov phooj ywg los nyob txawv teb chaws los yog nyob hauv no lawv tsis tau muaj tus hlub lawv thiaj tiv toj tau koj na. Kuv tus Fev hu tias Nkauj Hmoob Vaj. Nkauj Hmoob Vaj. Es peb cov muam Hmoob Vaj coob coob tus twg los Nkauj Hmoob Vaj, Nkauj Hmoob Vaj es cas paub tias yog koj no mas. Xyov, kawg kuv twb sau li ntawd. Koj sau cov loj los cov me cov ntawd na? Tus thib ib yog niam ntawv loj, qhov tod yog niam ntawv me. Ces koj tso koj daim duab rau hnav ces khaub ncaws zoo li cas? Khaub ncaws zoo li tus hluas nkauj ntawd ces. Kom nws los sawv no lawv thiaj paub tias zoo li tus ntawd. Es nws yuav saib koj cev khaub ncaws na. Es hauv thiaj pom, koj nyob koj lub hauv tsis pom. Los pem no. Nej tuaj ua si hauv no tau tsawg hnub no lawm? Kuv twb tsis tshua tuaj, kuv tuaj yog hnav hnub no ces peb hnub. Cas twb nyob hauv no ho tsis tuaj mas? Es tuaj tab sis mas nkaus tsis lom zem tsis tuaj lawm. Tus hlub tsis tuaj ces nkees tuaj puas yog? Tsis yog, tsis yog li ko tab sis mas ib yam tias tuaj ces nkaus tsis tshua lom zem ces thiab cov phooj ywg tsis nyob tas ces thiaj tsis tuaj lawm. Li ntawd yom, li ntawd txhob ua siab deb, tij laug nrhiav rau ces ho mus teb teb lawm thiab, thiaj muaj tus hlub es peb thiaj tau yuav yij xyoo no na. Li ntawd ua tsaug, thov kom xyoo tshiab no ntsib kev noj qab nyob zoo na. Nyob zoo yom, tus muam, koj lub npe hu li cas? Kuv hu Paj Ntshiab xeem Lis. Paj Ntshiab xeem Lis. Nyob 52 no los yog nyob qhov twg tuaj? Nyob 52. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 19 xyoo. 19 xyoo. Tab tom ntxim hlub zoo ua nyab xwb yom? Koj tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi lawm? Kuv tsis kawm lawm. Kawm cov lawm puas yog? Kawm cov pos xya. Ces tsis mus kawm toj vib xav xij? Tseem xav tias yuav mus thiab. Mus xav tias yuav mus kawm dab tsi no qhov koj nyiam tshaj plaws? Kawm mas xis. Mas xis los? Kuj zoo thiab mas. Yog li ntawd ces xyoo no tsis laib kawm los lwm xyoo mam li mus mas. Kev kawm yeej tsis muaj hnub kawg ces tsuas yus tseem muaj lub siab nyiam npuab rau txoj kev kawm ces yeej tau xwb. Li ntawd. Tuaj no ne nej twb tuaj ua si tau tsawg hnub thiab puas lom zem li cas? Twb tuaj tau ob peb hnub no kuj lom zem thiab mas. Nrog tus hlub tuaj los? Nrog cov phooj ywg xwb. Phooj ywg xwb los? Yog li ntawd ces tij laug pab nrhiav ib tug rau no puas txais tau? Laib mas. Li ntawd thov qhia koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj rau hauv no yom, lawv thiaj li tiv toj tau koj na. Kuv tus Facebook yog Paj Tshiab Lis. Paj Ntshiab Lis sau ntawv Hmoob los? Ntawv Hmoob. Ces koj tso koj daim duab los koj tso dab tsi rau? Kuv tso kuv daim duab. Nkauj Hmoob Lis 52 no tsis yog dog dig na yom, ib co ntxim ntxim hlub xwb na. Tij laug tuaj pom tij laug twb xav cab ib tug mus tsev. Puas yog? Tuaj deb deb tuaj ces tuaj txog los yeej tsis muaj ib tug nyiam tij laug, tib co tij laug nyiam lawm xwb. Puas yog? Mas nrhiav mas. Twb tuaj tau plaub tsib xyoos no, tsawg 30 hauv 52 no tij laug tuaj tau tsib lub xyoos no los yeej tsis muaj ib tug kam haus li. Puas yog? Ces txog thaum kawg no koj yuav muaj lus faj li cas rau peb ib tsoom viv ncaus los tsoom txiv nyob rau txawv teb chaws los koom tsis tau lub tsiab paj caug nyob rau hauv 52 hauv no? Nyob zoo zoo siab os, txawm leej twg tsis tau tuaj los tuaj koom peb tsiab peb caug nyob hauv 52 no es kuj lom zem thiab. Ib qho tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab ntuj tim ub xws li teb chaws Amelikas lawv kuj nyiam nyiam los cia siab los rau 52 tshaj plaws no. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog dab tsi lawv thiaj li muaj siab los tshaj plaws rau hauv no, koj puas paub? Qhov qhia me ntsis rau. Kuv tsis paub tab sis txhua txhua xyoo yom nws kuj muaj neeg coob thiab lom zem yeej nkaus muaj neeg xav tuaj tab sis hauv no ua ke coob xwb. Ces qhov tseem ceeb ces raws li tij laug xav mas tsuas yog muaj hluas nkauj zoo nkauj lawv thiaj nyiam los yom? Kuj yog thiab. Tij laug tsis hais lawv, tij laug lub siab los yeej quaj dig los rau pem no, yuav tau los pem no mas siab thiaj nqig xwb. Yog tshuav ib co pem no zoo zoo tab sis mas lawv tsis kam ua tij laug li. Puas yog? Li ntawd ua tsaug na koj lub sij hawm thiab txog tom kawg no thov kom ntsib kev noj qab nyob zoo xyoo 2020 no kom muaj dag muaj zog khov kho na. Li ntawd. Ua tsaug. Nyob hu Paj Zoo. Paj Zoo, xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Vaj, peb cov muam xwb yom. Nkauj kawg na, nyob qhov twg tuaj ua si no? 52 no. Hauv no los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 16 xyoo. 16 xyoo los tseem kawm ntawv los yog tsis kawm lawm? Tseem kawm. Kawm hoob dab tsi lawm? Kawm mos plaub xwb. Mos plaub los? Zoo mas. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Li ntawd tij laug pab nrhiav ib tug rau no puas txais tos? Laib kawg mas. Ces thov qhia koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj rau hauv no yom. Es tus Facebook ces sau Nkauj Hmoob Vaj yom, ces tus lej xov tooj ces 97270357. Cas hnub no tij laug ntsib tij laug cov muam nkaus xwb, tus twg los Nkauj Hmoob Vaj, Nkauj Hmoob Vaj xwb. Tsis paub thiab. Tej zaum yuav tau yawm yij coob lub xyoo no. Tej zaum. Ces tuaj ua si no tau tsawg hnub no lawm? Tuaj tau ob peb hnub no. Ob peb hnub no los puas hnov tias lom zem li cas thiab? Kuj lom zem thiab mas. Ces yog tsis muaj no ces tij laug pab nrhiav ib tug yawm yij rau no ho teb teb lawm thiab na. Laib kawg mas. Nej tuaj tsawg leej tuaj no? Hnub no peb tuaj peb leej. Peb leej los? Tsib co hluas nkauj thiab? Hluas nkauj cov niam laus xwb. Ces xyoo tshiab no tij laug thov kom koj tus ua noob ntsuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nrhiav yawm yij tsuag tsuag peb yuav raws noj nqaij. Tiag, tau kawg. Ces txog thaum kawg no tij laug xav kom koj hais ib lo lus nyob zoo rau peb ib tsoom viv ncaus los tsoom niam tsoom txiv lawv nyob txawv txawv teb chaws los koom tsis tau peb lub paj tsiab peb caug nyob rau 52 no ne, koj yuav muaj ib lo lus hais li cas rau lawv? Kuj tsis muaj. Es tsis hais nyob zoo rau lawv los? Nyob zoo nej txhua leej txhua tus thiab yom. Cov tsis tau los xyoo no los kom lawv xyoo rov qab los saib teb chaws Nplog thiab na, nyob rau 52. Ces muaj ib co lawv kuj sau ntawv rau tij laug tias lawv kuj xav los tab sis lawv tsis paub hnub twg li, puas muaj cov muam los yog cov hluas nkauj hauv no tsis tau muaj tus lawv los no lawv yuav no puas muaj no? Muaj kawg mas, yog tias los kuj paub tias kuj muaj kawg thiab tab sis mas yog tsis los kuj tsis paub. Yog li ntawd ces tij laug mam mus hais rau lawv kom xyoo tshiab 2021 no ces lawv mam li los tuaj saib peb cov muam thiab tuaj saib hluas nkauj coob coob hauv no li yom. Ces txog ntawm kawg no tij laug thov ua tsaug koj lub sij hawm thiab thov kom ntsib kev noj qab nyob zoo rau xyoo 2020 no na. Zoo yog koj lub npe hu li cas? Kuv npe hu Cua. Cua, nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob xeem Xyooj. Xeem Xyooj los? Tuaj qhov twg tuaj ua si hauv no? Nyob 52 no. Nyob hauv no los? Nyob lub zos twg? Nyob zos Noom Naj. Noom Naj los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 16 xyoo. 16 xyoo los? Tseem kawm ntawv los tsis kawm los? Kawm. Kawm hoob dab tsi? Kawm mos plaub. Mos plaub los? Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau los? Ntawd tij laug pab nrhiav ib tug rau puas txais tos? Laib mas. Laib los? Yog ntawd ces thov qhia koj tus Facebook thiab tus npawb xov tooj rau hauv no, tij laug muaj ib co phooj ywg lawv nyob rau txawv teb chaws lawv thiaj li tiv toj tau koj na. Laib mas. Kuv tus npe Facebook Nkauj Hmoob Xeem Xyooj. Nkauj Hmoob Xeem Xyooj. Koj sau ntawv Hmoob no? Ntawv Hmoob. Tus npawb xov tooj ne? Npawb xov tooj 02091308112. Rov qab ib zaug ntxiv kom nrov zog lawv thiaj li sau tau thiab, nws muaj cov suab qw qw ces tej zaum tsam yus lub suab tsis yeej lawv cov suab. 02091078712. Ces yog li ntawd tij laug nrhiav rau no ho mus teb teb lawv thiab na. Nej twb tuaj ua si no tau tsawg hnub thiab tuaj ho coob os? Tuaj peb hnub no. Tsawg leej no? Peb ob peb leej no. Tsib co hluas nkauj xwb yom? Ces thov kom xyoo tshiab no ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Thiab thaum kawg no tij laug xav kom koj tus ua noob hais ib lo lus nyob zoo rau peb ib tsoom viv ncaus los tsoom niam tsoom txiv nyob rau txawv teb chaws los tuaj koom tsis tau los peb lub paj tsiab peb caug nyob rau 52 no, koj faj ib lo lus mus rau lawv seb koj yuav hais li cas. Nyob zoo sawv daws.